গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षय ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Twlailepri Salmarini ADC chongbario Tipra Mothano ADC hapango achuknai kwbang vote bai kwraksalo Birchandra Nagar Kolsi Tipra Mothani candidate Kenaram Reangno chubawi khlaijakmani lukuthum pandao kok sanani thangwi o kokno sakha ha bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Kwraksalo 17 Pekua Joymandai Nogorni candidate Gita Debbarmani manjakmungo Gabordi Model Stand thwngno khwlao khlaijakha kaisa lukuthum panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 312 family ni 830 voters wngkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi bono lamsogwi naharkha candidate Gita Debbarma. Simna tongma kwrwi Tipra Mothani candidate Rabindra Debbarmano chubai kwraksalo khlaijakha Chongmarini rally. Asalni rally chengjakha Gojahatini simi Borkathal Chintaram kami jora. Kwraksalo 6 Monu Soirengta constituency BJP ni candidate Sukesh Dutta Baruah no twi Moinama hatio khlaijakha lukuthum panda. Asalni pandao manjakha BJP ni haste achukphai MP Rajiv Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. Kwraksalo kaisa nokhla kuthum pandani bisingtwi Ramchandra Ghat constituency ni Tipra Mothani candidate James Debbarmani manjakmungo dal bidal bodol yakarwi Akhra VC amchaio one family ni six voters tei Rajnagar VC ni three family ni 12 voters wngkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha candidate James Debbarma. ADC Chongmani twi 48 Koromsora Nepal Tila tei SK Parao door to door campaign khlaikha Damsora Kochusora constituency Tipra Mothani candidate Dhirendra Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. 12 April salmarini ADC Chongbario Tipra Mothano ADC haphango achuknai kwbang vote bai kwraksalo Birchandra Nagar Kolsi Tipra Mothani candidate Kenaram Reangno chubawi khlaijakmani lukuthum pandao kok sanani thangwi o kokno sakha ha bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Bwskangni ADC Chongbarino twi kami amchai gwnangwi khlaijagwi tongo dalbidal tang bwtang, abono rwgwino Tipra Mothani luajijakma bai khlaijakha luku kuthum panda. Abai kheno kwraksalo Birchandra Nagar Kolsi Tipra Mothani candidate Kenaram Reangno chubawi Modho Kathalia Rajprasad Chaudhary Memorial High School ground o khlaijakha mass gathering. Asalni pandao manjakha candidate Kenaram Reang, ha bubagra Pradyut Kishore Debbarma, Rajkumar Priya Debbarma rok khobwi bodolni tei kubun adongrok. Aboni yagulono asalni Chongbarino twiwi kok sanani thangwi bubagra Pradyut Kishore Debbarma sakha, hasteni montri okra Tiprasarokni phanno kirijakha. Bwskangni 12 April salmarini Chongbario kwbang vote mari bai kwplai wngnai ADC haphango achuknai hwnwi. यहाँ में मेरा कंचनपुर से MLA দ্রাউক কুমার রিয়াং का बेटा Philip Reang, আমাদের প্রার্থী কেনারাম রিয়াং, মিনিস্টার বৃষকেতু দেববর্মা, হরেন্দ্র রিয়াং, हमारा बहन जो यहाँ में है, आपने क्लियर किया, you are Tiprasa, you are also Tipra Motha, you are Tipra Motha. यहाँ में YTF, YTF का लीडर्स, यहाँ में मेरा मॉग का लीडर शिहानू मॉग, मेरा बुरुई बोदल president, district president, यहाँ में हमारा बुरुई बोदल प्रेसिडेंट, यहाँ आओ ना, सामने आओ, जेल गया था। यहाँ में YTF president, आओ सामने। एंड यहाँ में मेरा तिपरासा। Ang besi kok saglak, jora kwrwi, अंधेरा भी हो गया है, लेकिन मैं आपको, आप लोग बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ, please sit down, बैठो ना। किशन, हरेन, आप भी आओ, पुरेंद्र, आप भी आओ, सब लोग आओ, सब लोग आओ। Phaidi. शियानू, आप भी आओ रे, सब लोग thansa है। सब लोग, और सब लोग बैठो, एक संग बैठो, थानसा दिखाओ। नीतीश, बैठो। आपको बुबागरा का बात सुनना है? अरे, मैं तो शांतिर बाजार में हूं। हा बागरा, हा बागरा, राइट? আমি मैक्सिमम 5 मिनट लूंगा, 5 minute. Ang besi kok saglak, ang besi kau saglak. अगर आपको अपना बच्चा का भविष्य, अपना सेकला सिकली का भविष्य का चिंता है, अगर यहां में बुमा को, यहां में मां बाप को अगर आपका बच्चा का परवाह है, तो आपका पास आसान सा चॉइस है। एक तरफ त्रिपुरा का मुख्यमंत्री doctor professor mister Manik Saha और दूसरे तरफ हा बागरा। अब त्रिपुरा का बुकुंग बारा, यहां में चाकमा हो, यहां में मग हो, यहां में त्रिपुरा देवबर्मा अपना ब्रू हो, आपको डिसाइड करना है, क्या ये एडीसी इलेक्शन में आप vote BJP party Manik Saha को करेगा या फिर आप वोट हा बागरा का थानसा को करेगा, आप लोग डिसाइड करो। अगर मानिक साहा का पार्टी जीतता है तो आपको चुआक मिलेगा, आपको वाक मिलेगा, आपको थोड़ा सा रिगनाई मिलेगा। लेकिन अगर हा बुबागरा, हा बागरा, तिप्रा मोथा जीतता है, तो आपका बच्चा का भविष्य को एक अच्छा कल मिलेगा। आप लोग डिसाइड करो, बुमा, बुरुई, बुरा लोग, आप लोग डिसाइड करो। मुश्किल नहीं है ना? लेकिन हम लोग के पास थानसा नहीं है। थानसा नहीं है। थानसा है? थानसा है? नहीं है, नहीं है। क्योंकि हम लोग हमेशा एक दूसरे से जलता है। Kolsi ka lok, Birchandra Kolsi ka lok, ang norokno hamjago. Do you love me? आप मुझे प्यार करते हो? You love me? प्यार करता है? आप लोग प्यार करते हैं सच में? मैं जानता हूं कि आप मुझे प्यार करता है। प्रॉब्लम क्या है जानता है? अपना ब्रू ब्रू को प्यार नहीं करता। मेरा रियांग रियांग को प्यार नहीं करता। अगर रियांग को रियांग प्यार करता है ना, आप बुबागरा को, हा बागरा को प्यार करता है, हॉरेन हा बागरा को प्यार करता है, केनाराम हा बागरा को प्यार करता है, प्रणेंद्र हा बागरा को प्यार करता है, अपना शियानू हमारा हा बागरा को प्यार करता है, आप हा बागरा को प्यार करता है, लेकिन आप लोग एक दूसरे को प्यार नहीं करता। और जब तक आप लोग एक दूसरे से फाइट करते रहेगा, हमारा रियांग, हमारा जमतिया, हमारा मॉग, हमारा चाकमा, हमारा देवबर्मा, हमारा त्रिपुरा, हमारा बुकुंगबारा, नागबादी, सब गरीब रहेगा। और जिस दिन आप लोग एक दूसरा को प्यार करने लगेगा ना, मैं आपको गारंटी देके बोलता हूं कि त्रिपुरा में chini ha, chini naikolphang, chini ha, chini sason, hamara Tiprasa aapka bachcha ka hoga. Ei election-e ami alliance korse na? Thik korse? Thik korse? Onek jon amar bolechilo, Bubagra, acha, ei BJP-r jonne amader Tipra Mothare onek leader amar boleche, Bubagra, alliance koro, BJP-r songe alliance koro, alliance korle apnader bhalo hobe, taka pawa jabe, amader onek leader-e bhalo departments pawa jabe, ar party bhangbo na. Apni alliance na korle Tipra Motha bhenge jabe. Ami oi leader-e boleche, apni ajkal leader, ke apnar leader koreche? Tiprasar jonogon naki BJP party? Kichu bolte parlam na. Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. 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 Logira ingwi kawi phainaino nokhong swnamwi manya. Logira ingwi kawi phainaino nokhong swnamwi maya. Abai kheno asalni luku kuthum pandao tong kosong lukurokno kwbangno phai manjakmani mokolo khlaikha ADC chongbarini salmari tei bisi kwbang kwrwi khe yaphao. Modo Kathaliani simi Probirti Sini kokthum Chini Khorang. Kwraksalo 17 Pekwa jila Janmanjay Nogorni candidate Gita Debbarmani manjakmungo Gabordi Motor Stand thwngno khwlao khlaijakha kaisa lukuthum panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 312 family ni 830 voters wngkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi bono lamsogwi naharkha candidate Gita Debbarma. Kwraksalo Pekwa jila Janmanjay Nogorni Tipra Motha candidate Gita Debbarma chongbarini pirlaimungo ongkhorwi kaham manmari mankha, abo hai kheno kwraksalo candidate Gita Debbarmani manjakmungo Gabordi Motor Stand thwngno khwlao khlaijakha kaisa luku kuthum panda. Asalni pandao 17 Pekwa jila Janmanjay Nogor constituency ni candidate Gita Debbarmano karwibo manjakha Sepahijala North District Vice President Haridas Debbarma, MLA Manav Debbarma, ex montri Mebot Kumar Jamatia, West District Secretary Naisamari Debbarma, TSF Vice President John Debbarma no khobwi bodolni tei kwbang kok adongrok. Abo hai kheno asalo kok sanani thangwi Pekwa jila Janmanjay Nogorni candidate Gita Debbarma sakha. Kheno hambai chini media friends, norok haino hai tini chini Tipra Mothani 17 Pekwa jila Janmanjay Nogor, o ja chini campaign wngwi tongmani kaisa jonosabha, chini coverage khaina phaimani bagwi norokno belai kheno hambai. Tinini i jonosabhani belai kheno nangkukmani kaisa part hwnkhe chini dada, dada Haritos, bo agi bo chwngbaino tongmani hai se, agi bo chwngbaino tongmani. In the middle, moddekhane bo kisa Bharatiya Janata Party o khai tongkha. Haino hai tini chini bubagrani chapmano hamjagwi, bubagrani ideology no hamjagwi, as a Tiprasa, Tiprasa bosongno chubanani hinwi bo tini total 312 family ni 830 voter tubui chini Tipra Mothani family o bo happaikha. So bo happaimani bagwi chwng belai kheno khakchangkha, bono chwng kha kuphur bai lamsokha. Chini bisingo tini tongo chini o jagani khoroknwi MLA, dynamic, young, energetic leader, chini Biswajit Koloi, Manav Debbarma, tarpore chini former minister, tei otro elakani joto chini leaders rok, Tipra Motha, YTF, TWF, Borok joto leaders rok tini oro tongbaio. Borokni bebak chaitomung baino tini o belai kheno nangkukmani kaham samung tini oro somporno wngkha. So, borok phaimani bagwi chwng belai kheno khakchangma hai se haino hai ma saphiro. Hwnkhe oboni bagwi chini bubagrano bo belai kheno hambai, chwngno chabwi tongmani bagwi. Ar oro je tini je phainairok, chini jonosabha tini successful khai tisanani phainairok, borokno belai kheno hambai, hambai. A luku kuthum pandao kok sanani thangwi Pekuarjala Janmejoi Nagar amchaini MLA Manik Debbarma sakha. 2-3 din swkang chini o mathono mananiya mukhyamantri jonosabha khai thangkha, swlainai, swlainai, ADC hapang swlainai phu. Swlainai, swlainai, ADC hapang swlainai, sabo hin hwnkhe bukung kolok rok. Rignai borok kanya rok, rignai wanjwi kanai rok, ADC ni phatarni buta rok se swlainai, swlainai, TTAADC hapang swlainai phu. Tini oro sojol ADC ni butar, rignai borok kannai, bukung bara rok, chwng khai ono swlaiya, swlaiya, TTAADC hapang swlaiya hai se. Norok swlainai da sapaila? Norok swlainai da? Swlaiya hai se. Bo sabo ba, bo sabo ba swlainai? O Manik Saha se ADC ni butar wngya khu. O Rajiv Bordas ADC ni butar da bo? Biyangni borok phailai do hwnkhe Bishalgarh ni borok phailai tinai, oro phai gurlai tinai. Bono ukulok ukulok nukha le norok, wansa mang bodyguard. Tiprasa masa bo kwrwi. Borok se swlainai, swlainai, TTAADC hapang swlai tana phu. Chwng si swlainai, swlaiya ble. Chwng si nabo swlainai, swlaiya. Sabo bo. Tini khwnamani, tini oro o 830 butar phaio hinwi khwnaui, tai muktwi thanglak kintu borok. Muktwi thanglak. Tasingo khwnamani ang ekta duita digi o. Nani oroni candidate Mujidi hin tam Manjidi na bumung se maya bini. Borok jani warai tisa o thangwi Tipra ni Motha ni member ni bumung swilai joining khailai phu. Member khwnaui datwi thangkha phu. Haram jatra ani bumung rwnai sabo, nwng sabo, hinwi pura datwi thangmani joining rwnai kharima phai khe khwna. O Manji. Norok khe khwnakha, ang khwnamani koidin swkang kisa khe no buino vote sante ma hwnta. Ang khe buino chubanai se social worker. Buino chubana se phaio ang oro sate pha khe no. Abono ang khanai masa kha, norok tini masa phinai kha. O sujugo no nogo masa musu operation khajana tongkha hwnkhe, o tumor rok kwrwi da, brain cancer rok tongkha hwnkhe, o khebono bini thani rang sai narwlai di. Sir, chwng operation khaina rang kwrwi no khaba kisa kwlang sidi sadi bono. O sujugo no masa musu operation khaina rwjak se buini ago. Buino chubana se phai hwnkhe bo. O election ni swkang mas kaisa se buino chuba kha pho mairong rok khwnamani ang. Mas kaisa se buino mairong chuba kha pho, rang rok kisa chuba kha pho. Aswk bai se ang khe buino chubanai se hinwi sapai ta kheno bo. Bubagra se 5 bosor romwi, 10 bosor romwi chubai tongma se saya khuna ble. Ha? Bo se buino chuba tena pho. Chini madam bini nogo thangma se, vote sana thangma ba bini para thangkha ma se ta, no khna khna ble wa dino. Waising kulai bai, koso kulai bai, kulai bai. Candidate se kulai bai, kongnai khe khna kha dunia o noro, bo se social work khaina phu. Ano miya masa police phone khaio, kotor police kotor no. Sir, je ghotona ta hoise eta bhalo hoise na ni sir. Ki ghotona hoise hinwi sangkha ta. Candidate ta to bari bari jaibo sir hinwi sir. Eta atkano ta thik na hinwi sir. Ke shuru korechen age hinwi sangkha. Sabo swkang shuru khai, bono bondo khai den hinwi sangkha. Sabo shuru khai swkang, chwng shuru khaiya, jara shuru khainai bondo khai khe chwng haino bondo wngnai. Aswk Sepahijala North District Vice President Haridas Debbarma ni twidulmung bai dalbidal bodol yakarwi 312 family ni 830 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha candidate Gita Debbarma. Gabardini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Simna tongma kwrwi Tipra Mothani candidate Rabindra Debbarmano chubai kwrak salo khlaijakha Chongmarini rally. A salni rally chengjakha Gojahatini simi Borkathal Chintaram kami jora. TTAADC Chongbari tai bisi kwrwi kha, tai salnwi saltham yagulo chengwi rwjaknai. Chwng saimano haste kwrwngwi obo hai kheno dalbidal political party ni election campaign choli tongo. Ani yango ungkulugo nugwi mankha na bwswk khe borok lukurok buma bodolrok kwbangma jotono mwsalai tonglaio. Oro chwng phai sok paijak tabuk Simna, 13 Simna Tokmakari constituency ni candidate, hai khe ba sitting executive member of TTAADC Sir Rabindra Debbarma ni election campaign hai khe ba election rally o phai sok paijak. Tini ni bini election campaign chengwi rwjak kha Gojo kami ni simi, Gojo kami ni simi rally khailai nai tai twisa mungkri a area je bisi tongmani aroni simi chengjagwi tabuk yango phai sok paijak Chintaram kami o. Chintaram kami o phai sok paimani yagulo tabuk gathering khaina thangwi tongo. Oro candidate o phai sok paijak ani ukologo nugwi mankha na lukurok mwsalai tonglaio, tongthoklai tonglaio, victory celebration hai khe o tini ni election rally khlai tonglaio. Chwng phunuknai norokno choyawi takalai bisini o cheng Chongbari bumsa jotwi bahai khe wngna thangwi tong. Chwng saimano thangnai talsa talnwi ni simi no election no twini belai no haste gwnangwi tungphla laijak. Abono twini haino chwng salnwi saltham swkango thangnai hati barsa jora rogo kunu kunu jaga rogo kese kereng wngmani bo nugo, political violence wngmani nugo. Phaidi chwng omo hai khe nokno phunuknani chaijagwi tongo, tini ni oroni election campaign bahai wngnai. Oro phai sok paijak Simna block committee ni president, YTF ni block committee president, obo hai kheno tai dalbidal local leaders rok phai sok paijak. Aboni bagwi chwng tai srapsa ni yagulo chwng candidate bai bo kok salainai. Am bagwi norok chaywi naitongdi Chini Khorang. Bwskangni ADC Chongbarino twino a salo Chongbarini rally chengjakha. A salni rally o manjakha amchaini buma bodolno khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo Chini Khorangni chengbai kok sanani thangnai candidate Rabindra Debbarma tamo sakha khwnai naidi lukurok. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council election 12 tarigo wngnani thangwi tongo. Haste gwnangwi o Chongbarino twino belaino tungphla laijak. Tai jotono saktharwi political campaign khailai tongmani chwng nugwi mano. Obo hai kheno tini Tipra Mothani sitting executive minister, hai khe sitting executive member, hai khe ba Simna Tokmari ni candidate Sir Rabindra Debbarmano chwng oro mankha. Sir, puilan sai khwnadi, tini ni o election campaign boroni simi chengwi boro pai rwjakha? Chwng tini obo bai khub salo, tamthai bono, obo wngkha Twisa Mungkwrwini Gojo kami. Omo bai prai bwswkno 4.5 kilometer ni sai bisingo no. Aro hoite chengwi phaiwi chwng mo Poschim Chandpur wngya khe yang Borkathal ni bisini thik yang 14 Burjongnagar bai 13 Simna Tokmakari ni ekta nanglaijak. Chintaram kamio phaiwi chwng oro kisisa chikonsa hati tongo, oro phai bathaklai phaikha. Abono twino chwng miya bo nugwi mankha sir, BJP ni bwkhakni je manifesto karijakmani. Aro kwbangma bongni, borok tomungno election jitiwi nai power o phaikha hwnkhe ADC Chongbari o mohai mohai khe tubuna hinwi tongo. Aro kaisa 14 number o je swijak tongo je Tripura Tribal Areas Autonomous District Council no swlaiwi borok TSTC hinwi je kwtal tribal areas no mung khibiwi kwtal sinimung rwnai hinwi je wngwi awaimung wngwi tongo haste gwnangwi, obono twi bahai phirokmung rwnai? Abo to belai kheno bwkhao nangmani, abo hai faltu demand ba chini renaming, chini bumung je tongmani no swlaiwi Tabuk o jaga o tabuk TTAADC no swlaiwi TTC hwnkhe jo chakhamu. Kintu oro jebhabe borok je bumung swlainani naikha, obo to pura puri chini no swkomolnani bagwi, pura komor rinani bagwi se o bumung khlaio. Tini oro khlaimani pore hwnkhe teisa haino hai. Tini chini Tripura ni bumung no Tribongo. Tomo Tripura liya Tribongo khainani borok kuno bwkha o kisa phano khepsa wnglak. Boni bagwi no abo ang bwkha bai kha bai khuk bai khe belai khe nang selengo ebong aboni ang protibad khaio. Omo hai manifesto rok no norok nai nai di, 2018 ni. More power to TTAADC, more financial, legislative, executive and administrative power, permanent constitutional solution, 125th amendment. He, omo hai khaiwi borok je aphuru direct funding soho je rimani, obo bai tabukni onek pheri thangkha. 8 bosorni pore omo to riliya no riliya. Riyani pore tabuk jebhabe khe borok oro tubui phaikha, oro Tiprasani oro kunu phan kwrwikha. Oro je, oro Tiprasani tam tong, norok naini takhuk tei bukhuk song. 1 number tamo tong, 1 number tamo tong, 2 number tamo tong, mane kichu kwrwikha. Oro ni oro na land power tongo, na oro na land ni kunu power tongo, na oro ni kunu nwngko tongo borokni. Hingke ei je gothana rok je borok khlai tongmani. Oborok to belai kheno durbhagyojonok, kwpal hamyani kok. O jaga bongni o direct funding to kwrwikha no kwrwikha. Nai 1 number tamo rikha nai giri. 1 number to chini khub kaham na kok tongo ble na. Proper recognition will be given to Kokborok and all other tribal language. Oro tam swijak tongkha. Oro je development ni, tribal language development ni kok tamo tong oro. Na tao khe oro kunu kok swijak liya. Direct oro Devanagari ni kok sakai tamo khamu. Aswk himot tongkha. Na oro Kokborok Roman script bai 60, 70%, 80% je borok rok Tiprasa rok nai tongo. A kok no borok sai mankha mung, kintu norok nukha na oro kichu kwrwi. 2 number nai di, village committees will be formed democratically. Tini 10 bosor jabot tini election khaya. Chini Tiprasa ni bwswk loss wngkha. Wansuk da nai. Ar boni aro nai kai sadharon kaisa upo nirbachon member, gram panchayat ni member thwima porjonto se borok panchayat ni election khaio. Ar oro hwnkhe tini 2016 wngmani tini 2026, 10 bosor election wngya. Bo obostha wngkha chini bagwi. Omo hai khaiwi oro jebo khaimani step will be taken to preserve phungnai ko customary law. Are customary law ni bagwi chwng bill already pass khai rokha. Chini 20 dopha je tribal rokni, Tiprasa rokni. Kintu ekta matro rikha tamo Jamatia Hojano rikha. Tai baki riliya ble. Chini bubagra customary ni jara head rokno 5000 rikha. Tabuk chwng government phaikhe borokno 30,000 rinai. Kintu state government tamo tong, tamo step nakha? Tamo step na? Handloom and handicraft training center phu, nwng ta government kwrwija? 8 bosoro Tiprasa elaka o koita tamo khaikhe nwng? Ha? Omo hai khe je rimani pore oro phaisok bai kha 14 number TTAADC will be renamed as Tripura Autonomous Territorial Council. Oro chini Tiprasa mung rikha. Othoba Tiprasa Territorial Council khai Tiprasa Autonomous Territorial Council khai mwsang kha mano na. Kintu riliya. Mane oro birat ekta sorojontro tongo. Ma mo je bwswk kotor sorojontro. Obo ki BJP ni signal wngwi mano tomung no borok Bisramganj o je Nagar Panchayat ADC area no khobwi nai tongo. Obo hai kheno ADC Yes, yes, yes. Omo to borok omo birat ekta signal rikha chwngno. Chwngno teibo husiar khe rikha. O jora phano chini Tiprasa jara, oro jara Tiprasa jara jonojati hinwi tongnai rok. Tabuk yongla barsa twi je barsai tongnai, tok bukur khungnai rok. Borok uansukna nangnai. O dolo tongwi chini Tiprasa to bosore por bosor bwswk joto deprive, na chakri twlangjago. Na oro tini ADC elaka o kunu kaham college khulokjago. Na Tiprasa elaka o kunu lama kaham khe rijago. Na oro kunu factory khlai rijago. Kichu kwrwi. Tribal subplan ni bumungwi taklai bo 5500 koti phunugo. Er age bo Delhi ni 2022 salo chini Bharat ni orthomontri Srimati Sitharaman jebhabe Tripura phaiwi World Bank ni 1400 koti rang rwmani biyang thangkha tini koi bosor wngkha? 4 bosorni pore bo a rang boro thangkha, tak phano kebo saimanya. Hingkhe obo je o gutala baino tini ang kha khaimanta. Obo baino o tamne je World Bank ni rang baino Bikash Babu song borok aswk khe durniti khaikha. Bongni mondol tondol theke suru khaiwi jotto se borok durniti wng thangbaikha. Kajei twrwk twrwk Tripura rajyoni borok siya wngya. 2023 no phunugwi rikha. Bo jaga tongmani bo jaga tukha. 2023 no sai mankha. Bongni 2018 se koita seat komikha. 2018 se wngkha finish. 2028 khe finish. Oro BJP tongmaya. Manik Sahani netritwe Tiprasa banchinani kunu lokhon kwrwi. Mane imang phano ta uansukdi. Obo se ani kok. Asa hwnkhe tabuk tini oro je kuthum laimani to belai borokno borokni bangmari mokol kwlai thotok no nugwi tongo. Obono tei paithago je 12 tarik election wngna thangwi tongo. Aboni yagulo VC election wngna thangwi tongo June maso. Abono tei no lukurokno bahai kok kwcharmung rohornai? Ang lukurokno bono kwcharnai. Phaidi. Thansa mario tongdi. Chini Tiprasa rok jodi thansa khlai, VC 587 tani bising 87 ta, 28 tani bising 28 ta. Chwng jodi o ADC o khomota phai mankha hwnkhe, 1 mas, 2 mas, 3 mas ni bisingo no kendro sorkar khapruma phai. Upai kwrwi, norok tamo nai, chwng ma tamo nainani 2024 ni 2 tarik March o Bubagra bai kendro sorkar je accord wngmani, abono se ridi himla chwngba. Chini manthaino se ridi hinsable chwng. Alada kunu kok saya bole. ADC elakano alada rajyo khulok khai ridi hinsable chwngba. Tini Jharkhand chwng bai khe mankha ba. Nangnai, somoi nangnai, haiba marnai. Khe bai khe tini Uttarakhand chwng mankha ba. Chhattisgarh bai khe mankha ba. Assamo tongmani Mizoram District Council, tini borok sogwi borok, tini Meghalaya bai khe rajyo mankha ba, chwngbo salsa khalogwi choba khlai thangkha hwnkhe, Bubagra hai kubui kwthar Ishwarni somotulyo o neta, o borok je tongwi netritwo ri thangkhai, chwngbo manai no manai, chwngbo salsa kaisa kwtal rajyo manai. Ekdom tei kunu kok kwrwi, suja kok. Kha maloknai. Belai hambai, hingke belai nangmani kok kwcharmung chwng khwnai mankha sir ni khuktwini. Obo haikeno chwng tinini o je election campaign wngmano tei chwng teibo dalbidal campaign wngna thangwi tongo. Paithak sal wngkha Election Commission bai je saklaijak 10 tarik jora election campaign khlai mano. Obo haikeno chwng 10 tarik jora nokno chwng teibo dalbidal mohai political campaign phunukna thangwi tongo. Haini bagwi nok soiwi kwrwngwi tongnai chini khorang bai. Aswk joto lukurok khatung tongthokni bisingtwi chongbarni pirmungni rally o manjakha. Aswk rally ni bisingtwi lukurokni khatungma nukjakha tabuk 12 April salmari simi naisingjak a amchaini lukurok. Borkathani simi Nelson ni logi Boyar tai Kishore ni kokthum chini khorang. Kwraksalo 6 Monu Soirengta constituency ni BJP ni candidate Sukesh Dotto Barua no twi Moinama hati o khlaijakha lukuthum panda. A salni panda o manjakha BJP ni haste achukphai MP Rajiv Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. আমাদের মধ্যে উপস্থিত হয়েছেন ভারতীয় জনতা পার্টির প্রদেশ সভাপতি। Bwskangni ADC chongbarino twi hasteni joto thwngkwrwng bodolni bisingo nukjakha chongbarini pirlaimung tei luku kuthum panda. Abai kheno BJP ni Luaji Chakma bai 6 Monu Soilengta constituency batainai Sukesh Dotto Barua no twi Mainama hati o khlaijakha luku kuthum panda. A salni luku kuthum panda o manjakha BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee, MLA Shambhulal Chakma no khobwi tei kubun adongrok. আমাদের মধ্যে আরো উপস্থিত হয়েছেন আমাদের ধলাই জেলার সভাধিপতি। Abaikeno asalni pandao kok sanani thangwi MP Rajib Bhattacharya saka bwskangni 12 April salmario ADC chongbari wngnani thangwi tongo. Abaikeno 6 Monosoilingtani candidate Sukesh Dotto Baruano kwbang vote mari bai kwplai khlainai hwnwi. এই নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টি, আমার পূর্ববর্তী বক্তারা বলেছেন যে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির প্রার্থী সুকেশ দত্ত বড়ুয়াকে আপনারা বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করে আগামী যে এডিসি নির্বাচন, এই এডিসি দখলের জন্য আপনারা এখান থেকে নির্বাচিত করে পাঠাবেন। কারণ ভারতীয় জনতা পার্টি, কেন্দ্রে নরেন্দ্র মোদীজি সরকার আর আমাদের রাজ্যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজির নেতৃত্বে সরকার, এই ডাবল ইঞ্জিনের সরকার এই ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণের জন্য যে কাজ করছে, তাই আমাদের দরকার ট্রিপল ইঞ্জিনের সরকার, তাই এডিসি আমাদের খুব দরকার, ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার। বন্ধুগণ, আমি বসে বসে মফস্বল বাবুর বক্তব্যগুলো শুনছিলাম যে সিপিএম আমলে কিভাবে আমাদেরকে বোকা বানিয়ে রাজনীতি করেছে। জনজাতি দরদি, জনজাতি দরদি, সিপিএম জনজাতি ছাড়া কিচ্ছু বোঝে না। আরেকটা স্লোগান দিত, আমরা গরিব দরদি, গরিব দরদি। কিন্তু এই রাজ্যের বুকে সিপিএম এর রাজত্বে গরিবকে কিভাবে গরিব বানানো যায়, গরিবের জন্য কোনো পরিকল্পনা নেই। সিপিএম এর সময় গরিব মানে কারা? এলাকার LCM, CCM, DCM নেতা, তারা হলো গরিব। তাদের উন্নয়নের জন্য সিপিএম সরকার কাজ করত, কিন্তু প্রকৃত যারা গরিব, তাদের জন্য কোনো কাজ করা যাবে না, জনজাতিদের জন্য কাজ করা যাবে না, জনজাতি উন্নয়নের জন্য কাজ করা যাবে না। আরো বরঞ্চ জনজাতিদের যাতে শিক্ষার আলো না পায়, তার ব্যবস্থা। কারণ সিপিএম এর সময় আমরা দেখেছি এই ত্রিপুরা রাজ্যে ক্লাস 6 অব্দি ইংরাজি পড়া যাবে না। আজকে দুঃখ হয়, এই সিপিএম এর রাজত্বে টানা 25টা বছর এই রাজ্যের বুকে সন্ত্রাস, এই রাজ্যের বুকে গরিবদেরকে গরিব বানানো, তার প্রয়াস করা হয়েছে। বন্ধুগণ, আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার 2018-তে আসার পর আমাদের যে মূল মন্ত্র, যে আমাদের গরিব মেহনতি মানুষ থেকে শুরু করে, কৃষক থেকে শুরু করে, মহিলা থেকে শুরু করে, শ্রমিক থেকে শুরু করে সকল অংশের মানুষের জন্য আমাদের সরকার কিছু না কিছু কাজ করেছে। আমরা ডায়লগে বিশ্বাস করি না, আমরা কথায় বিশ্বাস করি না, আমরা বিশ্বাস করি কাজে। এবং আমরা বিশ্বাস করি এই বাস্তবিক অক্ষরে আমাদের মানুষের জন্য কাজ করতে হবে। আমরা ওই গরিব গরিব বলে স্লোগান দেইনি, আমরা গরিবদের জন্য কাজ করেছি। 2000 টাকা করে সামাজিক ভাতা গরিব মানুষের কাছে পৌঁছে দেওয়ার কাজ ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার করেছে। তার জন্য ওই এলাকার LCM, CCM, DCM নেতার কাছে চাঁদা দিতে হয়নি, বন্ধুগণ। Abaikeno phainai ADC chongbarino twi kok saka 6 Monosoilingta constituency ni BJP ni candidate Sukesh Dotto Barua. কি হতে পারে এই নির্বাচনে ত্রিপুরা? 100%। সিপিএম তো কোনো ফ্যাক্টর না, সিপিএম কোনো ফ্যাক্টর না। কংগ্রেস তো 4 নাম্বার, 5 নাম্বারে চলে যাবে। এই সিট জনজাতি, জাতি, উপজাতি, হিন্দু, মুসলিম, বৌদ্ধ, খ্রিস্টান, আমার সবার প্রিয়, আমাকে সাপোর্ট করছেন, আমি জানি, এটা দৃঢ় বিশ্বাস আমার। আর সবথেকে বড় কথা হচ্ছে, মানে, আপনি যখন বাড়ি বাড়িতে প্রচারে যাচ্ছেন, ভালো সাড়া পাচ্ছি। কি চিন্তা ভাবনা নিয়ে যাচ্ছেন? সবকা সাথ, মোদিজি যে সবকা সাথ, সবকা বিশ্বাস, আর এই চিন্তাধারা নিয়ে আমাদেরকে সমর্থন দিচ্ছে জনগণ। জয়ী হয়ে আসলে কি কি কাজ করবেন? যেগুলো কাজ বাকি রয়েছে, পূর্বতন যে আমার যে এমডিসি সাহেব সঞ্জয় দাসের কাজগুলো যে বাকি রয়েছে, সেই কাজগুলো সম্পূর্ণ করার চেষ্টা করবো আমরা। Tipra মথা বলছে জনজাতিদের জন্য একমাত্র মথাই কাজ করতে পারে। দাদা, আপনারা সবাই জানেন পাঁচটি বছর কি করেছে উন্নয়ন। আজকে সেই টাকাগুলো, ফান্ডিংগুলো, কেন্দ্রীয় এবং রাজ্য সরকার যে ফান্ডিংগুলো দিয়েছে, এই যে 5 বছরে সেই অর্থ জমিয়ে সেই অর্থগুলো এখন, অর্থরাশিগুলো এখন নির্বাচনে খরচা করছেন ওনারা। এত আমি সন্তুষ্ট, আমি জয় আশা করি, 100% জনগণ আমাকে সমর্থন দিচ্ছে। Aswk BJP bodolni kwbangkuk lukurokno phaiwi manjakmani mokolo kwlaikha, hasteni joto lukurokno tabuk nasingjak phainai ADC chongbarino twiwi. Mainamani simi Raju Jamatia kokthum chini khorang. Kwraksalo kaisa nokhla kuthum pandani bisingtwi Ramchandra Ghat constituency ni Tipra Mothani candidate James Debbarmani manjakmungo dalbidal bodol yakarwi Akra VC amchaio one family ni six voters tei Rajnagar VC ni three family ni 12 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lama sugwi naharkha candidate James Debbarma. Long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Je BJP yakai phai IPFT na chini khabai khubai lamthogo. Aswk bodol swlaimani pandani yagulo thansani phan no twi kok sakha Ramchandra Ghat constituency ni candidate James Debbarma. IPFT political party no 2021 o Maharaj jephuru joto Tripura ni regional party rokno ek wngdi hinwi koiphuru ek wngmani pore duka rwkha. Tini haino hai Maharaj election ni swkang onek bar wai bai wai borok bai kwrwngkha, kok salaikha. Tei Maharaj o kokbo sakha, o jorao party versus jati ni choba mangnai and joto political party yakarwi Tipra Motha bai join khai eba political party bai political party alliance wngwi chwng choba ma khainai hinwi saphuru borokni kunu response nukjakya. Tini je kok borok speech o sai tongo, mathe moidano sai tongo, obo reality o chwng nukjakya. IPFT borongso obo hai saya karwi borok internally chwng bai malaiwi, Maharaj bai malaiwi o alliance ni kok saka hwnkhe belai khe chakhumu. Sudu matro basono simi rwkhaino thansa wngya, bwskangno bwkha bai bo thansa wngnani nango hai se. Bubagra ki, Bubagra ki, Bubagra ki. Bureau Report, Chini Khorang. ADC chongmani twi 48 Koromsora Nepal Tila tei SK Parao door to door campaign khlaikha Damchara Kochusora constituency Tipra Mothani candidate Dhirendra Debbarma. Aswk door to door campaign o ongkhorwi lukurokni kaham chubachu mankha Damchara Kochusora constituency Tipra Mothani candidate Dhirendra Debbarma. Chwng tini phungni simi chwng poila chini Kathalsora ADC village Nepal Tila o bo chwng rally khlaikha, hazar hazar, hazar hazar chini Tiprasa lukurokno twiwi. Obo paiwi chwng tabuk haino hai SK Para ADC village o chwng chini hazar hazar borokno twi chwng rally khlaio. Karon Bubagra ni yakno chwng kwrak khlainani abo chini swmai. Bubagra ni bisingtwi chwng Tiprasano thansa khlai chabwi chini ha dopha tai chini next generation no chwng secure khlainani abo chini swmai. Aboni twino chwng phainai 12 tarik April ADC election no chwng vote, Amtwimari o vote rwi chwng kwplai khlainai. Taklaji o 2026 ni ADC chongmari thanai 21 o bo nwng omo hai khe chongmari o kwplai wngkha. Taklai ba 21 ni bai taklai ni chongmari bwswk different wngnai hinwi uansuk? Onek hor bai sal khe difference wngnai, karon khai chwng jotono saimano ebong norok press media ni bisingtwi ang kaisa appeal khlainani muchungo je 5 tarigo, thangnai 5 tarigo rajyoni BJP party chini TTA ADC sixth schedule tongmani no borok 2026 power o phaikha hwnkha khai chini tribal area no borok already bumung pharwi bumung chini tribal area abono remove se khlai rikha. TTA ADC tongmani tabuk khe tamo wngkha TATC, tabuk khe Tripura Autonomous Territorial Council. To taibo se chikon rini su. To o jaga mention norok rajyoni Tiprasarok, rangchak Tiprasarok norok naidi, chini territorial de kotor na autonomous kotor. Tabuk naidi chini tribal area je bumung tongmani, abono already borok je rajyoni mukhyamantri chief minister je osodin slogan riwi tongmani no chwng chini bororok, chini Tiprasarokni thani o chwng sawi briefing khlai tongmani no baksa bisas thangya. Poriskar wngkha thanai 5 tarikho borok je nirbachoni isteharo borok phunugwi rikha. Agami dino ebong rajyoni chief minister saka je agami dino 2026 o BJP kwplai wngkha hwnkhe ei Sixth Schedule area sudu tribal ni tonglak, joto jati upojati ni wngnai hinwi bo bason rijak, abo norok tao bichar khlai di. Ei je Bipin Debbarma ni kham bisingo rang dajak 500 hazar bai de chwng chini jati dophano phalnai, norok bichar khlai di. Ebong ang ashabadi rajyoni susikkito chini Tiprasarok tabuk ei 500 hazar taka bai chwng tabuk bandijaknani thangya chwng. Amro amtwi mario vote riwi chwng ADC haphango phaiwi chini bubagrani bisingtwi chwng chini manthai, chini ha dophano chwng rokha khlainai. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। গোপীনাথ জুয়েলার্সে শুরু হয়ে গেছে অক্ষয় তৃতীয়া special exciting offers. এই অফারে পেয়ে যাবেন 22 ক্যারেট সোনার গহনার মজুরিতে ফ্ল্যাট 7% অফ, হীরের গহনার মজুরিতে 50% ছাড়, আর রূপোর গহনার মজুরিতে 15% ছাড়। আর হ্যাঁ, অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, আগরতলায় হরিগঙ্গা বসাক রোড, শিলচরে সেন্ট্রাল রোড আর শ্রীভূমিতে স্টেশন রোড। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়ার বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Koilepri Salmarini ADC chongbario Tipra Mothano ADC haphango achuknai kwbang vote bai Kwraksalo Birchandra Nagar Kolsi Tipra Mothani candidate Kenaram Reangno chubawi khlaijakmani lukuthum pandao kok sanani thangwi o kokno sakha ha bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Kwraksalo 17 Pekwajola Janmanjoy Nogorni candidate Gita Debbarmani manjakmungo Gabordi Model Stand thwngno khwlao khlaijakha kaisa lukuthum panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 312 family ni 830 voters wngkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi bono lamsogwi naharkha candidate Gita Debbarma. Simna tongma kwrwi Tipra Mothani candidate Rabindra Debbarmano chubai kwraksalo khlaijakha Chongmarini rally. Asalni rally chengjakha Goja Hatini simi Borkathal Chintaram kami jora. Kwraksalo 6 Monu Soirengka constituency BJP ni candidate Sukesh Dotto Baruano twi Moinama hatio khlaijakha lukuthum panda. Asalni pandao manjakha BJP ni haste achukphai MP Rajiv Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. Kwraksalo kaisa nokla kuthum pandani bisingtwi Ramchandra Ghat constituency ni Tipra Mothani candidate James Debbarmani manjakmungo dal bidal bodol yakarwi Akhra BC amchaio one family ni six voters tei Rajnagar BC ni three family ni 12 voters wngkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha candidate James Debbarma. ADC chongmani twi 48 Koromsora Nepal Tila tei SK Parao door to door campaign khlaikha Damsora Kochusora constituency Tipra Mothani candidate Dhirendra Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksalo 16 Mandai Purnimur Doski BC ni juda juda kamio khlaijakha kaisa joining panda. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi seven family ni 90 voters wngkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha 16 Mandai Purnimur ni Tipra Mothani candidate Jiten Debbarma. Asalni bodol swlaimani pandao kok sanani thangwi Mandai Pulinpurni Tipra Motha candidate Jiten Debbarma phainai ADC chongmarino twi kok sakha. Haising chini okra saka, o kamini khoroksa okra. Abo hai wngmani bagwi tini o kok sajakha, phiya ba ang tini norokno o kokno sai kwlango, nokni je a nobar atki tongo hwnwi abo tei tei atkiliya hai se. Ang puila swkang norokno sao, yakni simi se jekunu development wng, jekunu sujuk mankha khe, yakni simi tabuk chengsinai se. Abo aini borok waisa tongnai situng. Ang tini norok thani kok ri kwlango ta. Tamni bagwi hwnkhe abono je khoroksa prokrito leader hwnkha khe, je jagao nangkukma jagano chwng swkang ma khlainai hai se. Abo chini bubagra chwngno phwrwngo. Chini bubagra chwngno sobsomoi phwrwngo, swkang proja, tarpor se raja rok chao hwnwi. A kokno ang sob somoi no ang bokhorogo tono hai se. Aboni bagwi ang sob somoi no, mane abo hai kheno khlainani bagwi chesta khlaio je proja bolte tamo jara chini asol je chini bubagrano support khlainai rok, chwng borno swkang naithai tongo. Abo chini bubagra chwngno phwrwngo. Abo hai kheno je mansak bubagrani je phwrwngmani kokrokno one by one kaisa tei kaisa mane ang khlainani bagwi je mansak chesta khlainai hai se. Tak phaidi chwng tabuk unnayonni kok to chwng salainai, bwskangni 17 tarikh pore chwng teibo salainai. Abo chwng bwskango jora phai tongo. Abo jehetu chini bwskango jotono saimano, obo wngkha chini bwskango belai khe nangkukmani, obo onnano bosorni slai, agi rokni je chongmari rokni slai, taklaini je chongmari, obo belai kheno guruttopurno. Belai kheno nangkukmani obo. Tamni bagwi hwnkhe agio chwng je vote ni swkang chwng kaisa asa laio. Taklai o party no, o phono no vote rwi hwnkhe bini thani chwng mungsa suda mano. Mungsa suda bini thani o dabi dabar rokno twrwngno jani hwnwi nai borok rok ama hai khe bujogwi o, ama haino kha ka hwnwi chini borok rok vote rwlaio hai se. Phiya ba taklaini je chongmari o hwnkhe ang kaisa kokno sao joto jaga o no hai se. Abo wngkha tamo hwnkhe chini bubagra tamo kok sai tong. Chini bubagra bo kokno chwngno tabuk sai di hinwi chwngno dagi tong. A kokno chwng kisisa uansuknai nai nai se. Thaisingo ang je swkang saka chini kwcham, chini ex EM saka, chini dadu saka thaisingo no hoito kaham kheno buji bai khna hinwi. Chwng taklaini chongmari hwnkhe chwng kunu kisu Manani no swkang uansukyawi chwng chini ADC no swkang rokha ma khlaiganai. ADC no rokha khlaina hwnkhe chwng tamo ma khlainai khe chini bubagrano chwng phan ma rwnai. Bubagrano chwng kwplai ma khlaiganai. Wngya khe chini o ADC ni ha komorwi thanai. Tamoni bagwi hwnkhe tabukni je bortoman mukhyamantri je kok sai tongo, haichingno norok khna khna. Abo belai khe kirimaisa, even abo uansukjaknai kok. Tamoni bagwi hwnkhe chini TTAADC o Tipra Motha bubagrani mane tamo naikoljak chini Tipra Mothani sorkar ba sason wngwi tongmani yagulo se je bebak khe tabuk aswk hajalni kok sana thangliya. Chini Bisramganj norok joto nukha na. He deba tinta bisini area abo ADC tongmani abono swbainai, tabuk abono general area khlaikha. Nogor ponchayat swnamkha mane abo tamo general area khlaikha. Taklai hoito borok vote ma rwmani khali 5 bosor pore tei ar vote ma rwliya. Kaje abo tamo general area wngwi thangkha. Hwnkhe tabuk BJP ni naharmung kaisa no tamo bwskangni o 12 tarigo tumungno BJP o haphang mane ADC haphango phaikha mane no swkang puila bong target khe tamo o ADC no swbainai borok. ADC no swbainai obono twrwk twrwk je phatarni jara Bangladeshi Hindu rok, jara Afghanistan ni Bangladeshi Hindu rok, ba Bangali Hindu rok, borno tabuk borok jaga baknani bagwi somotolo tai jaga kwrwi kha. Somotol area jaga kwrwi kha, aboni bagwi tabuk ADC area jaga kwbangma tongkho, a jaga no borok mokol kiyori tongo, abono tabuk puila o ADC no swbaima pore se twrwk twrwk o jaga o kubun bosong rokno danai. Chwng khe daranai da? Hwnkhe chwng borok logi rwnai? Je bodol chini chikonsa kaisa dabi, 1967, mane 1967, ang sa achayakho, chini dadu song rok tongbai, chini dadu song andolon khlai phaimani tabuk 100 jonani bisingo tabuk dadu to saka ang sao 95 no uansuk nakha. Se 99% wngkha tabuk jodi san thake. Tei koyek jona borok samo sudu borok gotini lub bai, seat ni lub bai sarak wngwi tongo. Tamo wngkha khe chini mani kok, chini Roman script bai, chini mani kokno Roman script bai chwng swikha hwnkhe, ta kisa kwlai wngo, bujilai thukgo, swithogo, hwnwi chwng dabi khlai phailaimani. Abo se chini bortomani je mukhyamantri, aswk khe selengjagwi, aswk khe chini a demand no, a dabi no chajak wngwi bar bar sai tongo. Tini amo hai sai tongmani yagulo bo kisu kisu neta rok seat ni lubui, rang ni lubui a jaga o yapha khorbai tonglaio. Belai khe laichmaisa kok hai diba, tini aswk khe nini Tiprasa rokno, nini bobisot, chini chwrai rokni bobisot no ang kaham khaina naiya hwnwi sama se kwlai bwla amo norok rwya hwnwi samani ba. Hai diba, bo chwngno tamsa Roman script ka bideshi bhasha, norok nana khe Devanagari bhasha, mane jeta mwtai rokni bhasha, abo chwng pori lai kha hwnkhe tabuk tei 100 bosor chwng back ni thanai, mane ukuluk usuli thanai. Chwng khe amo hai khe thanai da, amo hai khe thanai da. Ajai tabuk tei bukhuk chwng uansugwi nai di, sabo chini dophano hamjak, sabo chini Tiprasani bagwi samung khlai tong. Amo se borok kok kotor kotor sai tongo. Mandeni simi Moleni kokthum chini khorang. Hasteni Finance Minister Pranjit Singha Royni quarter nok bwskango thangwi khadumani phunuk laikha 12 to qualify wngjak candidate rok. চাকরি না পায়, যোগ্য হয়ে যদি চাকরি না পায়, তাদের ভবিষ্যৎ কি হবে? Aswk Finance Minister bai malainani thangmani malai manliya 12 to qualify wngjak candidate rok, paithago police phaiwi borokno detention camp o twlangwi thangkha. যে আমরা যারা হবু শিক্ষক, যারা কষ্ট করে আমরা টেট কোয়ালিফাই করেছি, কিন্তু আমরা এত বছর ধরে পাস করে রয়েছে, আমাদের মার্কশিট দিতে দিতে প্রায় 8 টু 9 মান্থ পার করিয়ে দিয়েছে। আর এখন পুরো প্রসেসিং ধরতে গেলে অলমোস্ট 2 বছর চলছে। যেখানে রাজ্যে শিক্ষক স্বল্পতা রয়েছে, সেখানে কিছু সংখ্যক নিয়োগ কেন? প্রথম কথা। দ্বিতীয়ত হচ্ছে, তাহলে কিছু সংখ্যক যখন নিয়োগ করছেনই, আমাদের জাস্ট ছোট্ট একটা দাবি যে বাকি যারা রয়েছি আমরা, তাদেরকে কবে নাগাদ নিয়োগ করবেন, আমাদেরকে সেই আশ্বস্তটুকু পেতে চাই। আর আমরা আজকে মাননীয় মন্ত্রী, অর্থনৈতিক মন্ত্রী যিনি আছেন, ফাইন্যান্স মিনিস্টার যিনি রয়েছেন, ওনার সাথে দেখা করতে এসেছি তার জন্য যে আমাদের মাননীয় শিক্ষামন্ত্রী এবং বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টে যখন গিয়েছি, তারা একটা কথাই বলছে যে অর্থমন্ত্রী থেকে যতটুকু অনুমোদন দেওয়া হয়েছে, সেই হিসাবেই নাকি নিয়োগ করা হবে। তো আমরা সেই কোশ্চেনটুকুই করতে চাইছি মাননীয় প্রণজিৎ সিংহ স্যারকে, যে বাকি লোকরা কেন নিয়োগ করা হচ্ছে না বা কেন নিয়োগ হবে না, সেটা জানার জন্য আর যদি কবে নাগাদ নিয়োগ হবে, সেই আশ্বস্তিটুকু পাওয়ার জন্য আমরা এখানে এসেছি। আপনারা কতজন পাশ করেছেন এবং কতগুলি পোস্টে লোক নিয়োগ করা হচ্ছে? আমরা টেট 2-তে 1488 জন পাস করেছি, তার মধ্যে 1020 নোটিফাই করা হয়েছে, কিন্তু 1020 reservation criteria maintain করলে সে 1020 পূর্ণ হবে না, 700 থেকে 750 পোস্ট পূর্ণ হবে। তাহলে 1488 থেকে অ্যাপ্রক্সিমেট অর্ধেক লোক জাস্ট নিয়োগ হবে, অর্ধেক লোক নিয়োগ হবে না। এক একটা স্টুডেন্ট যদি চাকরি না পায়, যোগ্য হয়ে যদি চাকরি না পায়, তাদের ভবিষ্যৎ কি হবে? Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Tipra Mothani luajijakmani Kulai Champa oro khlaijakmani joining pandao BJP bodol yakarwi Tipra Mothani banner rommani abo joto tatal hwnwi kaisa kokthum panda khlai sakha BJP ni adong. Phaidi hwnkhe khwnanai le tabuk BJP ni adongrok a salni joining pandano twi tamo hwnwi sakha. Uddesho wngkha chini miya joining soba Tipra Mothani, abo chini Rajeshwar Debbarma je Lalsuri Hridoy Parao phaiwi je joining soba program khaimani 10 poribar 42 voter himani, abo wngkha thaukabaji, tin poribar 10 voter. Abo soi BJP ni ya, Tipra Mothani no joining khlaio. Ar Tipra Mothani borokno borok tai bikolpo kwrwi, ar borokno joining khaile tonglaikha, ar tabukhai Lalsuri VC o tam sapaikha chini BJP ni hoite joining khlaio, ni 10 poribar wngkha 42 voter thaukabaji saikwlangkha miya Rajeshwar Debbarma chini 51 nong booth o. Hingke norok madhyome ang koboknai, norok madhyome ang sanai je bigoto chini i 10 nong Kulai Champa hawaro, bigoto 10 nong Kulai Champa hawaro je tini Rajeshwar Debbarma je mahai thaukabaji kok kwlai saikwlangmani, BJP ni sokriyo kormi masa bo thangya, othocho Mothani kormirokno Mothano joining khlaio, dui duibar joining khaio. Hingke norokni madhyome ang abono sana muchugo, takhurok bukhurok bwskango. Hingke tini naidi, chini ADC sorkar phaimani pore kuno develop wngya, unnoyon wngya. Tini para para phai borok actually rang thumo, hai thumo, hai chakri khainai rokno rang thumo. Aborokno ang khub selengma singsa wngwi ang tini mari hinkha norokno nong bisingwi sanani hinwi. Karon wngkha tini para kwtalo chwng khnakha gopon tothyo, je chakri khainai rok norok bisingwi rang thumlai chalai tonglaio, nalai tonglaio, MDC rok hai khlai tonglaio hinwi. Kintu ebo sotto, chini bwskango chono saka khoroksa, chini takhuk tongo borok khoroksa, bo chono saka dara chini thani bo rang thumwi chao. Chini MDC tabuk oko tangkam bumung Rajeshwar Debbarma. Ar miya je thaukabaji joining khaimani abo le ang norok thani teisa onurodh khlainai bar bar. Kintu ebo Tipra Mothani borokno joining khlai, BJP ni khoroksa bo joining khlaiya abo. Ambasani simi Monisni kokthum, Chini Khorang. Kok rwi kok narwkha 26 Birchandra Kolsi constituency ni IPFT ni candidate Jitram Tripura. Sal kisa swkang chongmani pirmungo thangwi khoroksa borokni nok baijak nugwi chubachu khlainani kok rwmani candidate Jitram Tripura. 26 Birchandra Kolsi constituency ni Narod kami amchaio Nutun Chandra Tripura no kwtal tongthai nok swnamwi rwnani kok rwkha candidate Jitram Tripura. Abo hai kheno candidate Jitram Tripura ni twi dulmung bai Youth IPFT Advisory Chairman Manik Tripura no khobwi bodolni tei kubuni adongrok a salo nok huk tangwi rwkha. Tini haini hai waisa ma phaiphikha chini miya Narod Para, Narod Para o tini chwng khoroksa borokno kok rwjak, bo khud bikolongo, bini kokno chwng kubui khlai, bono chwng asa rwjak. Tini haini hai chwng chini youth siklarok bai salaiwi, jukti chaplaiwi tini haini hai chwng okhajak, chini candidate bo loge tongo, bono bo tubujak chwng. Kebo rubber phalkha, kebo ei nogo rang puisa kisa rwkha, chubachu khlaikha, borokni chubachu bai chwng ma khlaikha tini. Hambai, tangwi rwlainai chwng, chini langma tongsak khlainai, chwng jeswk mansak chwng chubanai borok. Sanjay Bajan Singh Bikramni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo 19 Amtoli Gulagati constituency polling worker tei Dalbidal constituency ni polling worker rok Bishalgarh Office Tila Higher Secondary School o postal ballot paper bai khe vote rwlaikha. Abo hai kheno vote naharjakha kainwi polling station o. Asalo postal ballot paper bai khe vote rwlaimano twi sakha khoroksa polling worker. এখানে 19 আমতলী গোলাঘাটি এডিসি যারা ইলেকশনের কাজে নিয়োজিত polling personal এবং পুলিশ টিএসআররা আছেন, তাদেরকে একটা পোলিং সেন্টারে তাদেরকে ভোট নেওয়া হইতেছে পোস্টাল ব্যালটের মাধ্যমে। অন্যদিকে আদার্স যে সাবডিভিশন আছে, যেগুলি এডিসি কনস্টিটুয়েন্সি, সেখানে আদার্সের জন্য, আদার্স সাবডিভিশনের জন্য আরেকটা পোলিং স্টেশন করা হয়েছে, যেখানে টোটাল আদার্সের জন্য 260টা পোস্টাল ব্যালট আছে, যেখানে প্রায় 120টার মতো অলরেডি কাস্ট হয়ে গেছে। আর এদিকে 19 আমতলী গোলাঘাটির জন্য প্রায় 50টার মতো ভোট কাস্ট হয়ে গেছে ব্যালট পেপারের মধ্যে। এখানে একটা হলো আমাদের বিশালগড় সাবডিভিশনের আন্ডারে আমতলী গোলাঘাটির জন্য একটা, আর সারা ত্রিপুরাতে যে বাকি যেগুলি আছে তার জন্য আরেকটা। Bishalgarh ni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo kaisa lukuthum panda khlaijak Amtoli Gulagati achukthaini BJP ni bantainai Conrad Debbarma no twi. A pandani bisingtwino eight family ni 23 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha pandao manjagwi naruairok. Asol lukuthum pandao manjakha bodolni kwbangkuk lukurok. Phiyaba ADC habango sabo achukno, abono wngkha tabuksak jorani kotor swngmung. Tam samung khlaijakha, abo ba norok uansugwi naidi. Je o samung je ADC hapang theke khlaijakha. Norok uansugwi naidi, norok nuk, nokni mokol bwskango. Phiyaba BJP je chini 2018 phaimani yagulo, chwng je samung bwtang tangkha, abo 25 bosor phano tangjakya omo hai. Kintu husiar khe tongdi norok, je tabuk Mothao tongnairok, aborok Lal Motha wngwi kwbangma samung khlai tongo. Borok nwng bai ang bai, nono ba ang bai walainani bulainani omo hai chesta nai tongo. Kintu abo hai wngnani ta rwdi, norok sotorko tongdi. Karon chini BJP chwng kebono o jaga buna thaiya, tongna thaiya. Chwng chini twi chwng bahai khe tubunai, chini borokni bagwi hamkrai tubunai, chwng chini twi chwng bahai khe Tiprasano chwng dophano yok samwi rwi manai. Omo se chini tai tongmani. Borok je thansa hinwi sao tei kaisa kok. Thansa hwnkhe jodi no boni party jodi Tiprasani bagwi swrai swrai hwnkha hwnkhe aro wansa bo tongo, thuruksa bo tongo. Boxinagar ni simi Musrapni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে!